Je me souviens encore de cette phrase qui m'a transpercée comme une lame. Je suis hétéro. Capucine. Vraiment. Maya l'avait prononcé avec ce sourire un peu forcé, les yeux baissés sur son verre de vin rouge. Dans ce petit bistrot du Marais où nous nous étions retrouvés par hasard après des années sans nouvelles. Et pourtant, cette nuit-là, tout avait basculé. Ses lèvres sur les miennes, chaudes, hésitantes d'abord, puis affamées. Son corps contre le mien, tremblant d'une vérité qu'elle refusait encore. Je m'appelle Capucine Duval. J'ai 29 ans. Et je vis à Paris depuis toujours. Quartier latin. Pour être précise. Dans un appartement minuscule au 5e étage sans ascenseur. Avec vue sur les toits gris et les cheminées qui fument l'hiver. Je suis graphiste freelance. Ouverte sur qui je suis depuis l'adolescence. Les femmes. Uniquement les femmes. Ça n'a jamais été un secret pour moi. Ni pour mes amis. Ni pour ma famille. Ma mère a pleuré un soir. Puis m'a serré dans ses bras en disant que l'amour n'a pas de genre. Tout semblait simple. Jusqu'à Maya. Maya Laurent. Nous nous étions rencontrés à la fac. À la Sorbonne. En licence de lettres. Elle. Avec ses cheveux noirs courts. Ses yeux verts qui pétillent quand elle rit. Son allure un peu garçonne qui la faisait ressembler à une héroïne de roman du 19e siècle. Moi. Plus classique. Cheveux châtains ondulés. Toujours en robe fluide. Nous étions inséparables. Études tardives à la bibliothèque. Cafés interminables place Saint-Michel. Promenade le long de la Seine où nous parlions de tout, littérature, politique, rêve d'avenir. Elle voulait devenir journaliste. Voyager. Dénoncer les injustices. Moi. Créer. Dessiner le monde tel que je le voyais. Beau et libre. Mais il y avait cette tension. Toujours. Ces regards qui s'attardaient trop longtemps. Ces silences chargés quand nos mains se frôlaient. Je sentais en elle une lutte intérieure. Un conflit qu'elle n'osait pas nommer. Elle sortait avec des garçons. Un après l'autre. Des relations courtes. Décevantes. Les hommes ne me comprennent pas. Disait-elle parfois. En riant pour masquer la tristesse. Et moi? Je souffrais en silence. Parce que je l'aimais déjà. Profondément. Pas comme une amie. Après la fac, la vie nous a séparés. Elle a trouvé un poste dans un journal à Lyon. Moi je suis restée à Paris. Contact sporadique. Message d'anniversaire. Like sur les réseaux. Puis, il y a 6 mois, elle m'a annoncé son retour à Paris. Nouveau job. Nouvelle vie. Écrivait-elle. J'ai senti mon cœur s'emballer. Nous nous sommes revus. Dîner. Exposition au Centre Pompidou. Soirée dans des bars du Marais où la musique pulse et où les couples se forment sans jugement. Et puis, cette nuit-là. C'était en octobre. Il pleuvait finement. Paris brillait sous les lumières mouillées. Nous avions trop bu. Ri trop fort. Elle parlait de son dernier ex. Un collègue arrogant qui l'avait trompée. Tous les mêmes. Soupirait-elle. Je l'ai raccompagnée chez elle. Un petit appartement à Montmartre. Sur le seuil, elle m'a regardé différemment. Reste.
Capucine. Juste ce soir. Ce qui s'est passé ensuite hante encore mes nuits. Ses mains qui tremblent en défaisant les boutons de mon manteau. Nos souffles mêlés. Cette découverte mutuelle. Timide. Intense. Elle murmurait mon nom comme une prière. Et moi? Je me disais que enfin, elle acceptait. Que cette nuit effaçait toutes les dénégations passées. Mais au matin, tout a basculé. Elle s'est réveillée en sursaut, les yeux écarquillés. Qu'est-ce qu'on a fait? A-t-elle murmuré. La voix brisée. Je voulais la rassurer. Lui dire que c'était beau. Vrai. Elle s'est levée brutalement, enfilant un peignoir. Je suis hétéro. Capucine. C'était une erreur. L'alcool. La solitude ne me regarde pas comme ça. J'ai senti une douleur sourde m'envahir. Comment pouvait-elle nier ce que nous avions partagé? Cette connexion si profonde? Si évidente? Je suis partie sans un mot. Les larmes coulant sur mes joues dans l'escalier froid. Depuis. Le silence. Des messages non répondus. Une blessure qui ne cicatrise pas. Pourtant, au fond de moi, je sais qu'elle ment. À elle-même. Surtout. Je revois ses yeux cette nuit-là, emplis d'un désir qu'elle n'avait jamais connu avant. Et je me demande, combien de temps tiendra-t-elle avant que la vérité ne la rattrape? Les semaines suivantes ont été un enfer intérieur. Je me réveillais chaque matin avec cette phrase en tête, c'était une erreur. Comme si notre nuit n'avait été qu'un accident. Un dérapage sans conséquence. Mais pour moi, c'était tout le contraire. C'était la confirmation de ce que j'avais toujours ressenti. Maya n'était pas seulement mon amie. Elle était l'amour de ma vie. Celui qui vous bouleverse. Qui vous fait douter de tout. Je tentais de l'oublier. Sortie avec des amis au rosa bonheur. Flirt sans lendemain sur des applications. Mais rien n'y faisait. Son visage revenait sans cesse. Ses lèvres. Sa peau. Et cette peur dans ses yeux au matin? Cette panique qui l'avait poussé à tout renier. Un jour, elle m'a écrit. Un simple « ça va » qui m'a fait trembler. Nous nous sommes revus. Dans un café neutre. Boulevard Saint-Germain. Elle était nerveuse. Évitait mon regard. Oublions cette nuit. Capucine. Restons amis. Amis. Le mot m'a déchiré. Comment redevenir amie après avoir goûté à tant d'intimité? Mais j'ai accepté. Parce que la perdre complètement était pire. Nous reprenions nos habitudes. Promenade au Luxembourg. Film au MK2. Elle parlait de son travail. De ses collègues. Et moi? Je souffrais en silence. Sentant ce mur qu'elle avait érigé. Puis. Le secret a commencé à peser. Maya sortait à nouveau avec un homme. Antoine. Un photographe rencontré lors d'un reportage. Elle m'en parlait avec enthousiasme forcé. Il est gentil. Attentionné. Je souriais. Mais intérieurement, je bouillonnais. Phénomène de jalousie? Non. Pire, la certitude qu'elle se mentait. Un soir, après un verre de trop, elle a craqué. Nous étions chez moi.
écoutant du jazz. Capucine cette nuit. Je n'arrive pas à l'oublier. Mais ça me terrifie. Ma famille. Mes amis, ils me voient comme hétéro. Ma mère attend que je me marie. Que j'ai des enfants. Si elle n'a pas fini. Les larmes coulaient. Je l'ai prise dans mes bras. Pas comme une amante, mais comme une amie. Pourtant, mon cœur hurlait. Le conflit intérieur la rongeait. Je le voyais dans ses absences, ses silences. Elle lisait des articles sur la bisexualité en cachette. Effaçait son historique. Elle me posait des questions déguisées. Comment as-tu su? Toi. Je répondais honnêtement. Mais elle détournait la conversation. Puis, la trahison est venue. Pas d'elle directement, mais de la vie. Antoine l'a demandé en mariage après seulement 4 mois. Une bague? Un dîner romantique sur une péniche. Elle m'a annoncé ça au téléphone. La voix excitée. C'est le bon. Capucine. Vraiment. J'ai raccroché. Effondré. Comment pouvait-elle choisir ça? Cette vie conventionnelle qui l'étouffait? Je me suis mise en colère. Pour la première fois. Je lui ai écrit tout. Ma douleur. Mon amour. Ma frustration. Tu fuis. Maya. Tu nies ce que tu ressens parce que c'est plus facile. Mais un jour, tu regretteras. Pas de réponse. Silence radio pendant des jours. Le doute m'habitait. Étais-je égoïste? Forçais-je quelque chose qui n'existait que dans ma tête? Non. Cette nuit était réelle. Son corps avait parlé quand ses mots refusaient. Le mariage approchait. Invitation renvoyée? Robe choisie. Maya semblait heureuse en apparence, postant des photos avec Antoine sur Instagram. Mais je connaissais ses failles. Ses messages tardifs, tu me manques. Amicaux. Bien sûr. Mais chargés. Je décidai de prendre du recul. Voyage à Provence. Chez une amie. Besoin d'air. Là-bas. Sous les oliviers. Je réfléchissais. Pourquoi m'accrochais-je autant? Parce que je voyais en elle une part de moi-même. Cette lutte pour accepter qui on est vraiment. De retour à Paris. Le choc. Maya m'attendait devant chez moi. Visage défait. J'ai rompu. Juste ça. Je l'ai fait entrer. Elle s'est effondrée en larmes. Je ne peux pas. Capucine. Avec Antoine? C'est vide. Je pense tout le temps à toi. À nous. Mon cœur a bondi. Mais la prudence. Et cette nuit? Tu l'as appelée une erreur. Elle a hoché la tête. J'avais peur. Peur de tout perdre. Ma famille est conservatrice. Catholique pratiquante. Ils ne comprendraient pas. Et moi je ne me comprenais pas. Nous avons parlé des heures. Elle avouait enfin. Ses attirances refoulées depuis l'adolescence. Ses relations avec des hommes pour se conformer. Avec toi. C'était différent. Vrai. Terrifiant. Nous nous sommes rapprochés.
Lentement. Baiser volé. Étreinte. Mais elle hésitait encore. Donnons-nous du temps. Secret total. Pas de coming out. Juste nous deux. Puis. Le drame. Sa mère a découvert des messages. Une dispute violente. Tu es malade. C'est une phase. Maya a fui chez moi. Brisée. Elle m'a dit que si je choisis ça, je perds la famille. Conflit gaillant. Je la soutenais. Mais intérieurement, la rage. Comment une mère pouvait-elle rejeter son enfant pour ça? Maya oscillait. Un jour avec moi. Le suivant en doute. Peut-être que je suis bi. Peut-être que je peux revenir à une vie normale. Compréhension profonde. Elle avait peur de la solitude? Du jugement sociétal. En France. Même à Paris. Progressive. Les regards persistent. Dans les milieux bourgeois dont elle venait. Pire. Un soir. Explosion. Je ne peux pas te donner ce que tu veux. Capucine. Une vie ouverte. Je ne suis pas prête. Elle est partie. Retour chez ses parents. Silence à nouveau. Phénomène. J'étais furieuse. Contre elle. Contre le monde. Mais aussi compatissante. Son tourment était réel. Les mois passèrent dans une douleur sourde. Je voyais Maya de loin. Via des amis communs. Elle avait repris avec Antoine. Mariage reporté. Mais relations stables. Elle semblait apaisée. Moi. Dévastée. Je me jetais dans le travail. Projet graphique. Exposition. Rencontre. Une femme. Élise. Douce. Ouverte. Mais comparaison constante. Personne ne remplaçait Maya. Puis. Le secret éclata. Antoine découvrit tout. Pas par Maya, mais par un message ancien retrouvé. Confrontation. Elle avoua une partie, une erreur passée. Il partit. Furieux. Trahi dans son mensonge. Maya m'appela. Désespérée. Tout s'effondre. Je l'accueillis. Cette fois. Pas de retour en arrière possible. Famille au courant. Amis qui prenaient parti. Elle perdait beaucoup. Nous vécûmes ensemble. En secret d'abord. Puis. Petit à petit. Elle s'ouvrit. Thérapie. Lecture. Rencontre avec d'autres femmes queer au centre LGBT. Mais le conflit persistait. Regret. J'ai gâché des années à me mentir. Phénomène contre moi aussi, tu m'as poussé dans ça. Dispute violente. Larmes. Au point, une soirée où elle voulut tout arrêter. Je ne suis pas lesbienne. Juste confuse. Je hurlai enfin. Ma douleur accumulée. Tu me détruis. Maya. Choisis. Ou pars. Elle partit. Une semaine. Enfer pour moi. Doute, l'avais-je forcé? Non.
Elle revenait toujours. Retour inattendu. Je t'aime. Capucine. Vraiment. J'ai peur. Mais je t'aime. Réconciliation passionnée. Mais fragile. Décision difficile, elle annonça à sa famille son choix. Rupture définitive avec certains. Soutien de sa sœur cadette. Nous avancions. Lentement. Paris nous enveloppait de sa tolérance. Marais. Mains liées. Mes cicatrices restaient. Aujourd'hui. 2 ans plus tard. Nous vivons ensemble à Belleville. Maya a changé de job. Écrit des articles sur les droits LGBTQ+. Coming out public. Difficile. Mais libérateur. Elle dit encore parfois, j'ai cru être hétéro longtemps. Mais avec un sourire vrai. Cette nuit a tout changé. Oui. Elle a brisé le mur. Révélé la vérité enfouie. Conflits n'ont pas disparu. Dispute sur l'avenir enfant? Mariage? Pression sociétale persiste. Mais nous choisissons l'amour. Authentique. Je la regarde dormir. Paisible. Et je pense, l'amour vrai demande du courage. Accepter soi. L'autre. Pardonner les hésitations. Maya m'a appris la patience. Moi. Je lui ai montré la liberté. Paris. Ville des Lumières. Nous a vu grandir. De la dénégation à l'acceptation. BKCH? Non. Humaniste. Nous sommes plus fortes. Parce que l'amour, quand il est vrai, triomphe des mensonges. Même ceux qu'on se dit à soi-même.